strength. Amen. Nehemiah vale sefulu. Oli leri lo malo se lea. Now se lo pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. I must have all. I never lost my grace. I told my family. Ooh, I told my lonely all. Lonely, I told you, I see the end. Toafa Yesu. Amen. Amen. Strength. Amen. Nehemiah vale sefulu. Oli leri lo malo se lea. Now se lo pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. I must have all. Oh, I never lost my grace. I told my family. Ooh, I told my lonely all. Lonely, I told you, I see the end. Lonely, I told my lonely. Toafa Yesu. Amen. Amen. Yeah, amen. Yeah, ole now my Atua especially ole boss. Yeah, ole now to tantanga imito va ai. Yeah, ole boss ole Jesus is the answer podcast ile ne yeah. Yeah, ile to fine ya fina ai fina ma ngai el moli mau ma nai el pese ne sa bi ia le. Yeah, ove ele ni temi fa talo fa tuai ya ma fa pelo e toilta to por kalama. Ore Jesus is the answer podcast ile nei fiafi. Ya ave ya o e fai musui o le ma. Wa lua to nei maltina le ainga i le tatou por kalama. Fa talo fa tuai fa pelo e toilta to por kalama. Ya ile so le suafa manu malo Yesu Keriso ile nei fiafi. Ya e whaktai le tua i lona lofa mano na ngalei. Ya ono le nei au no tā ua o tātou maua. Ya o whapena o na toi mawhai fo i o na toi wha e atu le tātou por kalama. Ya ma wha taunu uina le tātou por kalama e peo na masani ai i a sātai tasi. Ya le a verevi inga mal whaktai i le tua. Ya i le nei au no tā ua o tātou maua tātou te whairoa i ai. Ya e tonu foi o le nei temi ya tele fo ia o tātou ainga ya o tātou paanga ya o lo o iai i sauninga i le nei temi ia kalisi o lo o lua i sauninga ya tonu foi i le o iai foi nisi o tātou pei o mātou ya na le tasia le sauninga le aso o no tūlanga foi
o tulafono ia ma mano po o mau I whale tapua I o lo o mātou whaongaina po o tau whaongaina po. Ia peo le ala leo mo whai ona na o le tasi le aso le sauninga ia tātou tasi. Ia ai e whaptai le tua. Ia o le mau le mangoa lunga le tātou po kalama. Ia e tātou te tui whaasoa I le upo le tua sa whapea ona launga ina I ni aso. Sa whaamanuia I fo I o mātou tangata. Ia o le a tātou whaasoa I fo. Ma tātou taratara noa ia. I le nei e fiafi ia e ao ngā ia te oe a whai sa e le maua le sauninga le nei aso ono nisi tūranga wha le ono o pe au mga ruenga ia po nisi fo I po e maua wha mai po e mai o nisi a po le alawa tūranga ia o le awa nola nei o le ua e maua tātou te mahu te lunga tātou pokalama ia e tātou whaasoa I le upo le atua tātou tala noa ai. Ia o le vi inga le mar whataire I le atua ia ona o mesi siri wa ia whaia. Ia ngata I lea o ngā o le awanoa sa ta tau maua tātou te o I le rotu li nei asom tātou tapua I le atua ma ave le vi inga. Ia mar whatai I le atua ia ona o mea siri siri wa ia whaia. Tau ia e au ia tātou a mō tātou awanoa a mō tātou awanoa ia sa. Ia tātou o I le whale o li whale o le li. Tātou o e avele vi inga mal whaatai I le atua. Awa o le atua e te tau wali vi inga. Ona e nofo ma e mawhauwhau I aso I te alawha I le tae au ma le tae au. Ua e alawha I fo le whanunga le lei o le atua. O tu nātu le atua le mānawa ora I a te oe e mānawa I te tonu I a te oe. Nga I e mawhai ona e tūlai. Mga ioi musele o lau tino. Ia mai alu I ngā luenga. Le ngā te fo I lea ia o pe au mga luenga I tono a inga. O lea. Ia. Au ia tātou un tātou ue whaarongolongo le upo le tua. Tātou e avero tātou vi inga I le tua. Ono o nā lofa muti vale. Ia te oima. O lo nā lofa lea o le unga ma tātou mwhai ei. Ono tātou o le aso mo le aso I tātou te ngā lulua I o tātou ngā luenga. O singa o tātou a inga. E le ngata fo I leo me whai o tātou I ka le sia. O ia o nu, malala whanga. O le ia. O wane I ngalu, o ia sa, mōsa wawa noa ia. Alu lotu. Mōla mua alu lotu e le whaarongolongo le upo le tua. Ia ma ave lo vi inga. Ia ai ako. O le ia e whaatalo whaatua ima, whaafilo e tu ele tātou po kalama. Ia le ne fiafi o lea ia. E whaafilo e tu fo I sunga I whaafia ngainga mo tau whalatua. O tau whio o le atinu. Le tala lei ia Yesu Kiriso. Tau tonu e le whaingo whio la o tau ngā luenga. Ia e le ngata o le sailinga o le upo le tua. Ia e le ngata I leo la o tau tuli vai le aso me le aso. Tu ina atu o whanau I taro sta ina ia whapena ona manuia whaiwa o loo alo tuai o tama whanau o tātou atinu. Ia le ngata I leo e kalisia ia mala alwhanga o lea. Whamanuia tele mpatalo whaatule nei po kalama I la o tau sunga I whapea ngainga. Ia ma o tau whalitua. Ia ele ngata I lea whapea ao sina si o tātou atinu. Ia o loo pa au ma I Samoa ma Kukuila, Mangua, Apolima, ia ma le larangi ako. Malo lava le tapua I malo fo I le tonu I le whaingo pi fo I la o tau ngā luenga. Ele ngata e tau te whaatonu ma wai whanau ma pua I o ranga o whanau ina ia whapena na o I le li ma o e tau tua le ainga man wha maoni e le ngata I leo o le nuu ia ma le kalisia o le ia e whatalo whatua I tātou ta mā matua mo tātou tina matua
ia i le ne fia fi le so manu malo i Yesu ke viso ia ona le ngata lea ia o le tatou paanga masani a o tatou o ia o tatou ainga ia mai masani ia ma au mai ia o le tatou pokalama le ne fia fatalo fatu le ne pokalama ia ti o tou le ne fia fi tai le tua ia o maua ne avanoa ia o te tatou whailoa i tumu nuu ai le tua nuu pe o lea upu amen eso Koe kikia. ia ni ia e whaktai ai le tua i lona ngalei mo lona lofa ia ni tele na wasi whamtalanga ia me le sa ia mai lo tapo inga i le li i nes ia te tonu ia o sa nei fo ia sa te les whamanyanga le tua ia i le nei sa i le ola ma le malosi le ngata i leo ia o le tapo inga sa mawai i le nei aso i ma te tapo inga ma nei le upo le tua ma nei vi inga o le tua ia paktai i le tua ma nei fo i moni mau i e sa moni mau fo i le nei aso papitai i le tua ia o lo o maua le pai mai o le anganga o le tua ma le musmusunga o le anganga ia te au martina o le ainga ia sa uma te mi o e whanongolongo le upo le tua ia ma awere vi inga ma le whaktai i le tua i le aso ma le aso ia lea ia whaktai i le tua ia te tene na waspa mtalanga wale o umar tātou whatalofa tātou whapiro e se tūra no se whai atu i se whawhitai o le tina le ainga ia i la o tau no fotaru o le paisinga lewa ia koe ki a korma singa lewa toe tantanga i mai mo toe ta wa ai mai tina le ainga ia alisa i me whaktai i le tua ia ona lona nga leima lona lofo tina le ainga le malosi ma le ola ia te leo temi ia sa pisi tina le ainga ia inisi fuanga fo ia le ngate le sapa i malanga tu fo ia asi le siona tina ia o le vi inga mal pakta i le tua mo tal fifia ia o maua pe le tina matua le ola ma le malosi pakta i le tua i tau sanga tele ia ufo ina si o matu tina ia o le vi inga le mal pakta i le tua ona lona lofa e le ngata lona lofa e alu pe lona lofa e le ngata ile o le mana o lona wha malolonga o le vi inga le ma le whaktai i le tua ia ona lona wha maoni ia i tātou o le ia o le se tala fifia na ia i si mea sa tele na pisi ai tina le ainga ia man mafu anga sa tātou le whi loa iai ai whaktai le tua le nea no tau ia le ua maua tina la inga le no tātou te toi maputa i lunga i le sa ia i le nea sa ala tua te le no ia i songa po i mau sanga o singa le bangal o peia o ko kar ko ai mo pasia fo ko fa no longo ya ia le la ko ele mo pe songa pa pe lo inga i nge yesu ia ona tu ele ona ole ni si fo nga tatou pokalama ma lo pa lava Ia, vi ia le atua whawhtai lawa i tama ono le ne ewa no fo iu tatou moa le ne sa saa tatou te toi mafuta i lunga te penga whailangi. Ia olvi inga lawa whafo i le atua ono lona ngā le ma lona alofa e le tu lafua i lava tātou i le tama. Whawhitai fo i le atua le ola malo si u tātou la whai mei le ni tai au lia mai fo i le ni aso sa pati Ia, o se fia fo i loto tātou e mafuta le nei mafiafi ona ua bewa lua ne aso sa maybe 3 o tātou le i mafuta. Ia, o se tala pupu mai shau tina, ia whawhitai lava mō talusanga, whawhitai fo ile manatu mai manatua mai fo ile nei inga yo to talusanga. Ia ole, o se tala fia, ia ona o mau atu ma shau tamai asisi o tina, o waaia lawa wha maoni o le atua.
Shau tina ua walu se fulu ma le ono na tausanga. Ai whawhetai le atua i le vai aso na mai ai, le aso mōmua. E lua lava shau tina ua mai ai, e le ala mai, e le tala noa mai fo ia. So, tangi lo le tama o whātui le atua. O le mea nau te whawhetai le atua, le lei o le atua. So, se mea tātou te o le atua ia, e tali mai a o ia. Nau ta tono mula o loto atua o whātu tama. Ta talo ia, iei lo whaamalo longa i shau tina, iei loa i o le mai i ma shau tama o des. O le tawhia fia la le nā le whaamaoni o le atua i le tali mana o ngā a wana o le asesa tua ala mai a shau tina ta tala noa mai fia. Iei le mato mafutanga, ia le vai aso atua na mai ai, ia fia lava ia wala au shau tama o des, ia o le amea des, ia e ave ia le whaafutai ma le vi inga i le atua awa o lona whaamalo longa e le mamau lava le awa le atua e pa e mai whaamalo lo ia te oi pa wale mea le require mai o tato whaatua tua ma tal tonu atu. Ia o le vi inga le e whaafo i le atua e whaafutai fo i ta mao na whaamuli atu ma na whatalo atu fo i le mawhai malanga ma shau tama. Ia o le oto e ma tau nu umanuia mai ai ia whaatasi fo i ma si mata o hainga e le ngata i le ka le sia. Whaatoi fo i si mata tama whaale anganga ai le ngata i le si mata tina whaale anganga. Ma le e kalesia atua o nau tōtal sanga whawhetai langona lava fo i le mawhanawhana o tō talo sanga ma le tū atu fo i le nei inga ia o le vi inga lava e wha fo i le atua wa e le lei lava le atua i te mi uma. Ia e le ngata fo i lea whetau i ala o sau ma le o olo fo i le Mother's Day ia e momoli atu fo i la o ngā whawhetai i ta mā malava matu e kalesia le ngata i lea ta mā whalianga o na o mea lava na tau whaia mo mātou tina mātango fia mea lava i le asa toa nai e o lava le asa sa o le whai lava le spoiling o mātou ia you know e le lava se mea te mātou tina na o le tatalo ma atu pea o tō ta mai le atua ia le whao unga le atua ia te o tō mea lava tau te whaia i ngā luenga whe au ai le ngata fo i lea te ina ulu o tato inga awa a mahalosi ta mai a mahalosi fo i atu ma le inga atua. Ia o sina whawhetai le nei tu lafi afi. Fia fo i loto te mafuta mas mata e kalesia. Mi sia lava le asana ma le iai. Ia sai ele i ofo i se loto ona o le o tua ngā o inga ia ai whawhetai le tua le o tatu toi mafuta. Le ngata leo tatou mafuta fo i lunga le nei po kalama whaasoong whaamalosi e toi e te oile i le awhionga le atua. Le nei fo asasa o mana ia le upo le atua whaamanatu mai e ate i mātou tatou malama i popo ngā mwhainta o ma tatou te ua we go through in life i leo langa nei e iai lava le atua. So se mitanga le nā le nei aso i le whaalongo fo i le upo le atua. Whawhetai lava i si mato o pol faltua malolo fo i atangi lima ona le sue ma le upo fo i ana whaasoa i le nei aso. Ia lea la mata mo whai atua i le nei tū la. Ia whaasoa whaamalosi atua i te oe le uso ti nā tama whanau whai au whaalongolongo mai le nei tū la fia. Ia i le soafa Yesu. Amen. And I don't see. Yeah. Not even see it. Of course. O te rei rola la le matua inga pena misia wa. Okay, misia o ya o malos. Ya, ole malie fo ya ole whainga malanga e tolo atu sama o te le tolo mai avatu. Ia se tu ua e whailanga break ngai o te toi sau whawapia. Ia. Ia le tua. Ia, ole na, o se
Patalo fana mas pa pilo ile na linia se tatu po kalam ia le ngate fo ile ia pa pilo ia tina la ngania se tatu po kalama ia ole ia fo tatu po kalama ile san ile asun nei ia ole akatu au chofi lo fatu so Yes, we miss you guys today. ya o kalama ni so ya o ni sa ya sa mana ile upole tu ile ni sa pa pena na ngaina le tai o le tai ya foi le fale tua malolo ya po le tina wow ya po le tina fo yo le pas ile ni sa ma na ia le upu fa wina le tua ma na ia le ya foi le au mai ngor fe au le tua ya foi e ma fa tiro o fi fa longo i fa fe ngainga po fa le tua Yeah. o fo ingale o fa fe au o leva sai ko ngalwenga le li Yeah. Yeah, because they experience it. e fa iro te leo experience ai sau fo ile e sau wale ke longo ngaina ke longo ngainga le pa i me le nganga o le ko le au mai ngore Yeah. Anga fo i o ka ngaka wa even to e ke loa ni ya woni ti ngasfi na ngalo se se si pa ole tala le fa ya tu mai ai le loto mama malo e te loa le tangata na sa uni le la unga ai sa fa lango ya nganga pa i o le tu se up Yeah. peila o ana ni Yeah. ali yo ngi The good ko word. I ma ngai le up ke longo ngainga fo le up ai ke lo o le ma ngai le up ke le isi me o le upu le sa wangi o le ave mai isi me o lo ora I think all of us. That's a umala, you know. e la unga mai e ngai o mai isi me o le ora ola e ui ala nga e ui nga su mo le su i le tu le ora nga mate ave le ola i le tu ai fa tai le tu o la fa manatu mai pe le tu Yeah. la fa manatu mai le tu ya te o e ala i lona up i le ola nga sa e ola mua Yeah. ina ia fa manatu mai le tu ya woni e to sasi e Yeah. a woni e to ngai ke wa e diskanka e alu ane ma ngai i le ola fa leanga e ia le kai me lose the focus nga once you lose your focus ke ia o e wa e pa u Go look back. o ke ia o wa ngale fo wa lose low focus ale a ngala nga le upo le tu pe o ngi pe o no fo yet na si le fia le tu what's going to happen to your future ma le tengo lu matu ya te oi ile i lo e lista ngata po ai Yeah. ai fa nga ina na ele tu ona au fa inga luenga i sunga i fa fe ngainga o fa le tu o lo la unga ina lu e tu ina mai le po me na le tu e tu ma na yo se ole tangata e sa we alu ta la i le upu mala unga ina le upo le tu a le nga fa ala ngulang le nganga pa i o le tu e au mai le upu Yeah. you know why I know it was from the Holy Spirit from onga o le ngala vea mai e ma le vae ngolo uolanga le lau so se kaimi ai ki fa alongo i se lau ke o kele i o kako ngala vea i fo ia e kemi nga la unga mai e fai fea ai la vea i le vae ngolo uolanga so mo ko o wika nga ufa apela i sorry
O le o kingia mai whi au kai ai reiro. O le mea o le au mai le nganga pa i o le kua wha mangaku aku ia o e pau. Mo oe lisa. Po aia. Si se lau mea ringa e whai. A le ngā fwoi po le fau kua mai sau le upu ia o e maro o langa. Ia awange e koe pupula i kua. Ia awange e koe focus. Le mea nganga o loa ngai. Maa ngai le upu le tua. Maa ngai le. O wa ye foi la se swing o le kapokalama nge fia firi. Yeah. O ngal kapokalama is a podcast. Oh, I know that. Yeah. O longo winga. O le la ka ngua i le upu ngala ngua ina. But we gonna talk about it. Le la ka ngua i. Yeah. E o ngai fo inga le ia malama a kili e le. Yeah. Yeah. I a inga o mai masangi le upu. I'm sorry, can I share something real quick? Alo ko mangkuak ngi kalau faisho sama. Au lai titi ya. E masani ana matole lotu fa ngola e mato foi mai lo le fale. Fa longa tu lo sho sama. O fa pe sho sama lo tina. O sa o ale la and mind you, our pastor at the time is my brother-in-law, my sister's husband. Yeah, I now olo mana tua o to mafo tua ile tangata e mafana lana maftanga male tua ai fa longo le upo la vea i se aso po se upo ia te aua ia I le mea what we learning now. O le alofana o le atua ia te oe. You know, that's beia mantua fo ia. Tātou whana o le atua o le atua le tama. Ia so se upo ala fa e launga mai. E ao ngale i tātou whātono i tātou le amia tonu o le alofa fo I le maa whātono I tātou ma whamanatu mea tātou pēr le wa ai mai tama. O tau sasi lalo tātou savalinga Ia o le upo la le atua I aso sa I la uia tek. O le upo whaamalosi o ai whaatonu e fisosoani le tātou savalinga. Pea o mātua I whanau. You know, you discipline your kid pewa pe te waia tu whalonga tāpe le o savali fo le amio tonu te nofo sasa. O lo walofa fo I nā la vea mai lo tama mai se oli. So ola o mafau le nā le upu. Pea whapea la vea I o le sasa. Ola ngi le la vea. Aia. Nga pingi. Pa sa o pa io kero. Pakai fo I fali tu le upu le ni aso. O moko ma ngai le upu lo kwala sa o. Yeah. I love it. Koe wha mangaku mai a ule o langa koe wha marosi Yeah. Ai ua kau ai mai leri. Pe ua kau Don't too comfortable. Pe ua kau lose focus le ka maro le mele Don't get comfortable. Ya le langa e upo nei le tai au. Ma nei le upo le tua kero. E umaku aki a kango e a maka mai o. Wa lenga. O le manga. E ima saka mawhau ngi mil koafa. E manga I me mai le nganga. Yeah. Mana ia foi le whātu sa tusanga o le toafa. Ai mawhawhau le toafa. What comes in your mind pe mawhawhau le toafa? E vela. O ar ke mi wai ti pena le pe o le kala le whaila. Pe pena le sisena. O le vela. Ia e koe malulu fo. Koe savili. Koe savili pefu. Rolongo ingo. Ia aka uru ko a whakusa o le whakawika whakuskusa aku I Reolanga. Reolanga le kake o lai. E ke mi kako ke fia ai. E ke mi kako ke whaangongo ai. E ke mi kako ke e a whaaro e lea kua. Ke mi mau e whaamangianga mai lea kua. E ke mi kako ke sola I lumo o lea kua.
ki nganga wala au mele ko e fifa anga o e fai manga wenga le okay mi fai ko fingo le kalesia e solo ia e foi kai mi e la inga e ke mi so le vasa e ke mi malu le vasa ku sa le manga e se kama fau le manga le fai nga mai oro ia ile ko i kofa Yeah. oro winga o le oranga le kake oro ia ile ko e le ko ke mi ki fa ngongo ai e le ko ke mi ke kai e le ko ke mi ke masal saloi e le ko ke mi ke fa ko ai e le ke mi le ko ke mi ke stress ai lo ma ho e le ko se kai mi God will always there for you no matter how big is the desert you want we ko ko le ngo Yeah. yeah ya ele I tuina tu le tina lainga ya e te whaataro whatu nea so ya sia uso ya to le ya mali uso ya Hi, brother. ya Hi, ya ki le Trophy. tu nea fiafi ya to le ya o mantua tu pera fine I tausanga Yes. pule lo fale li I o wa ile malo si ya Thank fine God for healing. ya mo se no ya vini mai tatu no nea so pe mo tatu pokalam ya o mantua tu pera o no ya le uso ia ma le palatua ia masela fin ia ia nganga o le tua ina ia papena na ia lon fa mrolong ia ia fine ile ne sa ia tina tino mo On the man, I only to Celia. You know, when Faltua brought this book up, if I mama tua politus fight out ole nea sa e mau mai le tu Celia Isaia e fa tolu fast from tolu alona fai pues full mali se full mali va ole fight out me fa sa mo Isaia e fa se full mali tolu alona fai upo e se full mali va. Yeah, a whai o ilo tu si, a whai o mata mele ni I tula. Yeah, te talalo tu spa ia polo app fo ia tu spa ia. Ai su e mai le Isaia e whase fulu mal tolu, alona whai upo is fulu mal iwa. sun mariva 19 no Yes. ia po sun mariva pauta o te whaia se mea e wha ato a I loa e tupu wa e nei lava tau te lei loa ia is that the right one? Yes. So I'm going to read it to whai tau tasi mea. Pauta o te whaia se mea e wha ato a I loa e tupu wa e nei lava tau te lei loa ia e moni o te whaia se ala I le vao lafu a ma vai tawhi I le nuu na maki. Yeah, I'm going to read it to you from an Amplified Bible. Isaiah 43 verse 19. Listen carefully. I am about to do a new thing. Now it will spring forth. Will you not be aware of it? I will even put a road in the wilderness, rivers in the desert. So le matuala o le mata o le launga sa launga nei e le falitua. O loo I ai le atua I le toafa. Po o God is in the desert. O le mana ia la o le oto ina o le upo le nei aso. E whatusa le desert. I mean, I mawhawhauku le desert. It's an isolated place, a dry place, rocky. E taulei fo ini la awe te tupu wai I le toafa. Pe ina sau noa le tamale ainga e se fo ale weather I le season e vevela e toa malulu e tele fo ia o le toafa e tau leva ai o ni la au e tele fo ia I maa po o sand po o anisi mea
Yeah, rocky places. So ole mea lana o moa mai le nei so ile upo le atua I lo o langa whaaleanga I lo savalinga. Even in your walk with Christ, you will go through deserts. Ele alo mai e tātou I mea ia. E tupu uma not only ele na o e tupu uma ia tātou uma lava. You can't run from it because this life, pole o langa le tātou nofo ai nei lalo le langi. E tumu I whaafitauli, whaingata. There's hardship. There's discouragement. E tele lava mea. E whawhia ngai e tātou, I le tātou savalinga. E le whapea tātou wolo I le atua ona. Le ailo mani whaafitauli. E iaia whaafitauli mea lava. Ai iai Yesu, ai iai le atua. Whaatasi maoe, e whaawhaingofie ona e go through. I whaafitauli lea. O le manatu mo moala le na moana nei. O le hardship. What do Ai you... lau pesili ele Eini mai lau savalinga. Eini whapika uringa. Ngurufe ngurufe ka I te milenga. E savali ko. Ila oe Oh yeah, of savalinga. course. Of course. E le whaingofie fo ia le olanga ia le toe sau e ave le olanga mo le atua. O le tele fo au taimi. I la uia savalinga. Yeah, I went through a lot of things in my life, when you think about it. I la uolanga ma le atua. O le ma whana o la u mafutanga, sa whaingofie ai. And when I say hardship, se vatula whaateta inga I le maua relationship mo se matua inga. Alihan, lole is matoaing. We went through a lot in our relationship before we even got married. We were at the verge of just throwing in the towel, giving up on each other. But ole o te whawhetaile tu awa e saule ali I lalangi e watu mawhauwhanga ole struggle ale nana na te au. I struggle through a lot of the battles were fought in my mind. Ila uia savalinga, the enemy will come and throw thoughts. Ila umafau e whaseseina ia ua. So au te whawhetaile atua ona avele ola mole atua. I surrender all that, even my mindset, my thoughts. Na whapenana na whaile atua, asa uma is submit everything. And I realize in the word of God that, when you when you start thinking about negative thoughts, those are not from God. I was quick to no, I was quick to bring that down or use the word of God to bring down those thoughts in the name of Jesus. I say ona o mawhauwhanga mea na awhai na ile lauia relationship was matoainga. Ai o te whawhetaile atua. Those are some of the desert that I went through in my relationship or my marriage with my husband in the beginning, early stage of our relationship. E whawhetaile atua because o lana upu, his word has taught us a lot, Ele depend kako ile tato malosi. Awa, when you're in the desert, you can't go through the desert alone. You need a power that is higher than your own strength. Leela o te fia fasoa tuele upu lea. Let me say something before you. Oh, go ahead. Go ahead. Yeah, le mero tala noa toile. What my wife is talking about. O le upo le atua I le nei aso. Foi. Sa o mafau le tūlanga sa e le ma ainga.
E la vea mai ole koafa le sa mauia. E was e makua ke le al koafa. Ke le al koafa. Ia, ai fika kungi, kusol koafa, o le fa kuskusa i whainga le i mea whainga kā o ka kōranga wan mera koafa, e alu koafa. E le o se mea whainga o fie. E ke oso al koafa. Kasi al me lo ma o whau. You're not going to survive. Yeah. Oh. Yeah, You need water? Mm-hmm. Oh. Yeah. E mokoa ma o mi, especially when you go during the hot weather. E o whaila i lo o ranga. E le kai me ke ui, e le ko afa makua i a asa le lai le susulu me le lai, ma le velo le lai mai le. Le whainga kā le o ranga o le lafo i le kaimi le o i mafakianga o le oranga. Le whai mai ale upu le whai mai kala le tua, whai mai, yes, I will make a road through the desert. Yeah. Rongo wingo. Se mea tatu te iai po o apo ini o ta pe te mi o mai whainga tāmpo po ngā e ala i lo tātou sa waringa ma le tua. O lo o iai le tua. O lo o iai le tua. So se taimi a e tātou te o ai whainga tāma po po ngā o leo langa. Yeah. The easiest way for you to whainga le whako i lalo e ia popo ngānge i ma whainga kānge i ma stressful or whatever the situation you go through day by day. The answer is God. Yeah. E le se me whainga kā i le kua. God is there for you and me. Yeah. You know, like my wife said, you know, our relationship was rock and roll. Twist. Rock and roll and twist and I thought o se suska mai lo foi long ko lu ma long fanga. E whaingari, e momua o ngā ia whai se whai unga momu. Whai se whai unga le lei. Mo ia lawai. Yeah. Ina ia whapena na ia mawhai e o ngā kai e ngā ia long a inga i le ala i ka kaunga kai e long a inga. Ke reo whai aku whai la ua my family's wa o kei me uma no. No, e kei me make a sa ele le sou o le wasa. Yeah. E kemi e whainga le makua susulu i ale velo le la i maainga. Even though wa whapoinga le o langa maawe, onga le kake ora le langa. Le kake, we're not in heaven yet. Calm down, please. We're still in the world. Whainga ole, au ngā le kako. Sometimes not sometimes, but most time, we need to accept the laka unga le upapalangi ni. E kau ya kako unga kako kalia ia popo ngā. Ma whapika uri e o mai o kako o ranga. Yeah. Amen? Amen. We have to accept it. We have to accept it. Why? Because it makes you stronger more and make you learn what to do next. Yeah. But if we keep running away from problems, there you go. If we keep running away from problems and try to make all excuse, say because you can do this, you can do that, you're gonna be forever stuck there. Yeah. You're gonna go in circles. Pero whanau ngā slide. Yeah. E te tau ia te oe ma. Te lia popo ngā e o mai. Yeah. Yeah. Rejoice when you go through it. E kalia hoi ngane peila al makoainga. E isi kemi ke wako kui me hoi pele al makoainga. Ke alo me hoi o ke angi. No. Kusa al mele sa i momua.
E kui mai me fai pele al mako ai. Wale vang kui me ko kingi ba sa o kama lo manga me fai pele ya. Me ang kai mo mo kai mingi. Kui mai lo me fai pele lo mutua wangi lo. O ka mo pe ver ka mo ya fai ngale Joseph war kai minga. We kai minga ngale ko lu pe we fai ngor le kupu. No, na li kupu, li kai ka. O le kai ka. Tol. Yeah, run. Kama pa kama lo usi di pa e. Ye on mela nga lu e ma mo. Nga e ke loa. Ai au ya ka ko. I know you know every situations are not the same. Yeah. My situation with my Different, wife is not the same with your situation. But to me, you know, only one answer. Yeah, only one answer is Jesus. Yeah. No matter how different our situation we faces everything, Jesus answer everything. Yeah. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. You know, just to pick up where I left off, go through stuff or our storms or our difficulties, whawhitauli foi tātou te whewai ma tātou o e whawhitanga ma tātou Whamaile upulea le 2 Corinthians chapter 12 verse 10. I'm going to read it to you from the Amplified Bible. I love this Bible. So I am well pleased with weaknesses, with insult, with distress, with persecution, and with difficulties for the sake of Christ. For when I am weak, oh, I love this part. For I am weak, meaning in our human strength, then I am strong, truly able, truly powerful, truly drawing from God's strength. So meaning when we are weak in our own flesh, without water, or if apena foi ale tato ola savalinga fo ya ile tato wia savalinga ele mafai or be on your own without God. It's impossible. And you know, when you're weak, when you go through things, you have no control over. That's when God becomes strong. That's when God is strong. You know, if I e draw my ma losi my le atua e ma losi e oi. Awa ile la langile ni ele mafai tato. We are nothing. We are weak without God. That's why the word of God says, greater is he that is in you than he that is in the world. Because when you go through things in life, the enemy tends to throw thoughts in your head, or, you know, if you're too weak, you know, you fall short, you know, you sin or whenever. Awane tato, awane saule fili fato ilalo tato, imanatu sise, ayetato mafafau. Every good things come from above. So you got to remember, you know, when you're going through a storm, when you're going through difficulties in life, you got to remember that, you know, ole atua sa ole tato malosia ma nayale ole the scripture. I think the scripture then a sharing a boss. The joy, what was the scripture she said? The joy of the Lord is my strength, or something like that. But ole mele tau fa matala atu. Ya tato fa moi le atua. E o mai ele tato sosoani. Ele ngata fo ele mo mai fo tato malosi. Ile Roma lima fai upo tolu. Allow fai tau atu. Not only so, but we also glory. I'm sorry, 1 second. Let me just go back. I can't read my writing. Romans 5, verse 3. And not only this, but with joy, let us exult in our suffering and rejoice in our hardship, knowing that hardship
produces patient. So pela tala ta male na mai awa e te fefe pepe o te whawhita uli e te oe tauna e fia because o le mea foi na pena fai sau noa le fai launga le nia so e test ai po fairly level ngai ai oe I lo savalinga ma le atua so e mānai ala e tauna e fia bea o te whawhita uli awa e olo e sili atu lo le to tonu ia te oe lo le lalolangi so a e whatuatua ma e whaalangolango la I le atua I mea umalawa e te go through ai I le o langa le nei e whaingo fielo sa walinga pe lao o se whataita inga o ma omas matoa inga I le tausanga lua whelua tolu na maliwe si mātama. 2 months or 3 months later, then Bauer lost our mom, our other mom. I le vai taimi le na, I le seleni, sa tight lava le ma budget a le taimi foi na, o loe, slowly we were coming back. I le mafutanga ma le atua I le nā vai taimi, I le tama, tuale maua la fasivile mu. Awa, o le wha moe moe ia I lana ia malosi, wha moe moe I lana ia what he knows and where he think he can get finance to help us with our late mom's funeral. But comparing to this year, I le tau sangalane o wala au mai fo I le tuasi matotina. Ile esenga, and we talked about it. We talked about how good leleleo le atua pesa avelo wola mo le atua Imea uma, whatever you go through, no matter how your finance look like, there's so much peace. Peace that, ele mai le lalolangi nei. And we know it's all God. Ole file mu. Ele mo fai maun wa matala ina. So matata noa ya mas matoainga. Ile suinga la o le o langa pe sawe ave umala ola mo le alia. A tupu mai la fa ave lave mo me fa me go through e tato le tato savalinga. Whaingo fia ele wale to yele stress pele stress ngai ai mua. So e whawhitai a ule atua awa o mea umai le mawa ai le maua ainga. These are stuff that we experience in our own marriage, in our own family, and we want to share it with you because we know God is faithful. And if you're going through something similar or whatever hardship you're going through I want to ngalo yawe, man, God is faithful. He is just. He will hear you and answer you. But it require lo fatua tua. If aftaila ule tua. Ile imeye e te tupu mai ile maua ainga. Ai whawhitai le tua ila na file mu. For I may te maua. So you want to add on, huh? So if I fit taila ule atua, ilana wha maoni, ilana upu awa lai wha mai le upu le Deuteronomy tosu mai tasi alon wha upe ona wha mai. So be strong and courageous. Do not be afraid and do not panic before them. For the Lord your God will personally go ahead of you. Oh, that's so beautiful. He will never fail you nor abandon you. So le mana yala le ole famalo sile ole upulia le Deuteronomy tolu tasi alon fa upeon. Yeah, because if we're talk about the desert, fapela le tatu tala noa ile toafa. Alefa mai le upulia le tua. The Lord your God will personally go before you. Okay. So when you're in the desert, when you're going through it, he's already on the other side waiting for you. Yeah.
Mankua fo i o kuso at that time o le kaimi o mose. Mose. O le soi kaimi o kako savalinga. Kele o kaimi o kako complain. Kusa kele o kaimi o kako complain. Whenga i mea o ngau e maua. Ke manga o ia fo inga le ia siri aku lau manguia ma me ke maua ka ngaka le si ka ngaka le ai a e le maua o e complain o e complain i le li per complain na Israel anga mako ngofo ai o isa Ai kupiko e ui ai mako poronga ala make ai ai make fe o le tuan manava ai langi sa mo o le winga la no kala wala fa mai person even made it to a made version of made scripture may the he Lord personally go ahead of you. Go ahead of you. Yeah. This is from the Amplified Bible. Kere le kaimi o mose. Kaimi o mose na mua le tua. Yeah. I le kaimi le nga au mai i whafo ia isala elu mai fo. Mai kupiko. Ma mua le tua. Ale nga o le afo. Le nga o le whainga le po e whainga le a. E wha mua i luma i le e wha malama mai le tua. Le afi. Le afi. E mua la i luma le tua. And by day o le ao. I mean, cloud. O le aso ia wha malu mai le tua i ao. Pe hao i le ao. E mua i luma le tua. E ale te mi Yosu. O Yosu o. O maro mose. Yosu o. Yosu. Kero. Ale kala le tua le na whai a Yosu. Mua i luma. Mua i luma. Ale era o muli atu tua. Le era sawa ya ka kor ke mingi. Yeah. I will complain for more. You know what? And Minmanaya, even if you complain, I love God. I love our Father because your relationship with God is like a father, just like our relationship with our children. Our kids would complain to you about a lot of things when they're so comfortable with you. They complain. And I honestly think they knew that God o lato tangata le tua so ile o langa lani e o foi le langa ni it's to complain i le tua ele ngaka foi le muy le e silan muy moi oi murmuring muy e ke le o ka ko muy e foi ake me you know e ake me ke muy ya me muy au ka ko muy foi mele a ko limo yeah foi ivo foi mai le au soi au to te fe muy ya nei fa sala ina o to fa uta o tu mai le fa masino i luma o le faito yo Yesu le tu amen le fa masino silinga o fa masino o le ska stay on your lane alua oye lo esa valinga me o fa manuia ke le tu oi e le anga foi le me na yeah be content ko fa ka o le ma na o ko fa ma na te le o fa lo ina o pa u Nyo o walo le mana na le mawalo silingia lo le tu. I enjoy whatever God bless you with. Yeah. Enjoy it. Yeah. Be content with what you have. Enjoy it. E wale le ya le tu le me tu whenga le tu e ngā mo oi. Yeah. E tu le me le tu me talafia ngai mo oi mo lu ai. Just to add on to what you're saying, Lihan. O le sawe ave umale le loto male nganga mole atua. Sa tele ana mana ole mea, vai atele mea, mana ole mea.
Wa saulo avele le ola mo le atua. And you know what the word of God says. And wa e loa fo ia o mea umai ine e ngata ine. When you die, you don't take it with you to the grave. Or what you want to invest in, o mea ele ngata, and that's eternity, right? O mea, what happened when you, pea umaliola. O le mea lai e tauna e taua. O lo iloa me te i uai. Yo o malivala awa le atua wa e sauni, And not only that, whaongale taimi o lo tatou maua, tatou te tālai, tatou te whaamalosi, tatou te apoapoai, I tatou ainga, tatou wopo ai lava. E whaongale taimi tauna e maua e ole ola. Because ole o langa le tatola ile nei lalolangi. E ngata I. Ya, disi a kusanga ko. Disi le mka upua. Disi le vaenga ole afu, ole koafa. Le kelinga nga avise ka ngaka ole mele ole pape o ko kere ka ngaka wa. Mesi ako inga ko unga le e tatou. E vai mela tangata laulan e pe ono pa yatu. I was in tatou ola umale oranga. Nga kako iai umai o le pitora. Tatou iai uma a whai na e ola mai e tele iai ia amu ia oe. Ia armea munia. E a foi. E whaola ina ro a vea oe ma tangata o tau o le fine ma le tali o le atua. O le nae malama ai ma matala I lo manatu whaaleanganga. Yeah, your spiritual eyes. E so se taimi ala whape e whainga le whailo atu o meo le laulangi o meo le tino. E le o whai atu la whaapea e le afoi. Le tele o me maua mai le tu o le tino. No. That's not our intention. Kusa o le mea le tau mwhai e whaamatala atu. Ia aua ne I nau tele. Aune e nau tele wai o le ovalo nau se mea. E tianga sala ai. Amen. Yeah, become to God. O mea ai o whaamanuia mai le tua ia te oe mea o tino. Like o lau ngā luenga, o lau whali, o uka avali. Whaamanuianga mea whapenga. No, those are all good. O mea le lei uma mea ngā. O whaamanuianga ngā le tua ia te oe le tua le tino. Amen. A ole mea le tau mo whai whaamalama atu. Ia aua ne I o tātou nau tele. I mea o le tino. Ai ngalo ai le tua. Au fwoi ni a vea mea o le tino. Ma mea o e maua. Ma mea whai ma ua tua. Amen. Amen. Ai pe no whai atu. Ele eise le anga. There is nothing wrong with you have all things. Have all blessing from God. O mo me le lei uma o le tele au tupe. That's blessing from God. O le mānai o lau whale. O le mānai o ta vale ma mea whapena. Mānai o pisinisi ma mea pena. That's all blessing from God. Those are all good stuff. There's nothing wrong with it. A le mea le tau whaamalamalama. I aua ne e ngalo ailo wola au auna I le atua. Aua ne e ngalo I le atua na whaamanuia atu ia te oe I mea o e maua I au lima. Amen. O lisi ngā toafa o le o kelinga sa vali kako. Ia po ingale ia kako. Aua ne I o tātou whaasisiri mea o le tino. Amen. Amen. Aua ne I o tātou whaasisiri mea o le tino. A ia whaasisiri mea o le anganga. O lea. O ro wola au ni le tua. Amen. Amen. A o nisi lava e ngo leo langa. Meo le lau langi. Like mo meo fie fianga o leo langa. O ko inga ngau o leo langa. Ia o le mea lana.
Ia le mea lana I lunga o lau whiwhiringa. Pai e ia lau whiwhiringa. Pule e ia oe. E wane I ngano ia te ui. Ua lata le teimi o le tua. O lata le teimi o le tua. Ua te tau ona tātou ola ola le lei mo le tua ma ave o tātou ola mo tātou olanga. I le tua. Ma te lia Yesu e avea ma li I mo tātou whaala. Ma tātou ngā lulu e ngā luenga le tua ma tā la I lona whina ngā. Yeah. A o lau whiwhiringa. E re eise ai a pawa ma malisa ma pokalama ni. E pule atu ai ma tau a ngau mai lau. Ma pai atu lau whiwhiringa le petauna e pai. Le ai. O le longo atu pea le upo le atua. Ina ia whape nā ona e manu mālo. Loa nganga e ave mo Yesu ke viso. That's it. A o whiwhiringa. Le e pule atama le loma tua I lona whiwhiringa. O ai le nei po kalama. O ai foi ma ua. O le a fosi mai ai ma kou. No. A whai ngā tuu mai le atua le a ia te tau ia te oe. E whai ei lau whiwhiringa. So who are we? Who are we to you? E fosi mai oe. No. O le au ngangi atu lau por kalama. Wa lata le teimi o le atua. Wa lata le teimi o. Wa te tau ona e alu ese ma le toafa le nai te iai. Yeah. In order for you to get away and survive from that desert is to stick with God. It's the only way. Stick with God. Amen. Awane whai e ilo manosi. Awane whai e ilo watamai. Awane whai e le tele o mea wa e maua. No. O mea umana. Pe una whai atiti nā lainga. I umai lefi. Yeah. Nothing's going to take with you when you done with this world. Yes, you know. Okay, just to add on to what Bauer was saying, I want to share a scripture. Isaiah 43, le mo mea le tusi le na moa le autu le ni asasa ile Isaiah fast tolo non fai upu e lua. I'm going to read it to you from the NIV. I'm sorry, from the Amplified Bible. It says, when you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of difficulties, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. The flame will not consume you. Ole mana ia la ole fasfaitau leo. Awa, I am afofo tuai, meaning that we are going to go through things. E fafsanga ia tato ma mea le nila langi. Fafitauli ma mea testa ile tato fatuatua testa I fui tato. I famele upu. Etele male moi. You know, meaning that we will go through the waters, but we're not going to drown. You know, we're going to go through the fire, meaning we're going to have to face all that difficulties or all that testing and trials. Me whaingatau leo langa e o umai atato. But from my le upulia, my ele male moi o e tele muai foi. So, a good story, le story le sa mai le tupo ne pukane sa le taimi le na fawa ne pukane sa le tupo le tupo aulo ai mana oi fo ya tangata mantua la to tolua oi Shadrach, Meshach and Abednego la to la ya to tolo ele I fo la to. So na faile tula fono a niptanisa. E tongi tono le afi And what happened? So they went through it. They went through the whole process of being thrown into the fire. But because they rely on fatutua, ile atua. Ele imuai. So na vai nipkanisa ya na anatoni ya tu tono le afi na to tolua e vai atu no to fa So ole story nga, it's a good reminder to yatato when we go through things in life that we have no control over or ele mafaye tato ile tato ya malo si ona tamo faye
Itali nati nga mawhaingata. Ia ka ni. Huh? Yeah, Daniel, when he was thrown in the lion, there's a lot of good stories in the Bible. Ai ke lo. Oe mako whara oe mea ngauri. Mako whara mea ngauri o ngā. Yeah. Wale ngā konge, konguskamo. Daniel. Ke lo, ke le i o mauri o ngā sei konga inga. Yeah. E le i o ngā whaikala. E le i o ngā whaikala. E le i o ngā loko leanga. E le i o ngā whaamasingo. E le i o ngā pepelu. E le i o ngā whaamakapepea. E le i o ngā ole. Ke le i o mauri o ngā. Al whaakua o kangiri. E re pingia e li o ngā kangiri. Yeah. So ole mea mana ia la ole, you know, I leo langa ne o whataita inga umaya. These are all great examples. Some of the things that we can reflect on ba pia tatote. We go through things in life when we go through hardship, when we go through you know, trials in our walk with God, when we go through when you lose a loved one. It doesn't matter whatever situation you're in, because o tato uma tato te, we'll all go through that. Al mea mana ia la pe whātua tua mai whaalango I lea tua. Even though you go through the valley, Psalms 23:4 says, even when I walk through the darkest valley, I will not be afraid, for you are close beside me. You're my rod and staff. Protect and comfort me. So, ole tua le tato au nai, awane ingalo. No matter what kind of desert you're going through in this life, you know, you got to rely and depend on God. He's our comforter. He's our protector. He's our peace. He's our joy. He's everything that we need. You know, awani tato whaalango lava il tato ata mai. Because a tato whaalango lava il tato ia ata mai. Ia peilau o tō lua lota. You look back at what happened. So ia tato whaamalolosi. Whaamalolosi lo savalinga. Isi ngā mea. Ari an. Awale sau e awere ola I rere. Ai pe I sau ai ku urisi a wholo loko I o lalangi. Sau ako koa I rea tua. Ai sau ako koa I rea kua. Kere koe pupura I kua. Yeah. Yeah. Sau ako koa I rea kua. Ai sau lai ke sau alai o alo loko. E umai wha e koe o ai ha. Kere liu masimalo au e liu suka. O ngai o ngā wasuma liere ang sala Yahweh. Amen. Amen. Philippians chapter 4:6 says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. So, family and friends, you know, we just want to encourage you. You know, if you're going through hardship in life right now, hold you from, you know, walking forward with Christ. You know, the word of God says here, you know, don't worry about anything. You know, a lot of times the enemy uses the things tato mafafa tato popole miele ni olanga e popole tato ia e whaatai fo ina e savali ma e whatu tuaile tua papapia e olesia walana e sawalti apolo, you know, to make you worry about the things of this world. But when you rely and depend on God, a e mafo a e talitonu ma e whatu tuaile tua. Man, listen me entirely too. You know, like I said again, Philippians 4:6 says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. You know, no matter what you go through in life, se whaamalolonga, o se need for e te tono to ainga, ye e whatuatua. Awa fo iane e whaia I lo oe lava ata mai, you know. Fatuatua, because faith is what pleases God. Ele te tai
fia mai le atua pele pe tatou watu ia te ia. Ai le se fatua tua. You have to believe and trust that God is faithful, that He's willing. E whawhetaya o le upo le atua. You know, I just thank God for the word. O whaia lea ma whaamalosi anga I la uia o langa whaleanganga. I la uia savalinga. E le whaingo fie. Walking with Christ was not easy. But when you have a personal relationship with God and when you make time to read, and you know what? We are not perfect. I'm speaking for both me and my husband. You know, it's not all the time we're going to remember to read, but you know, we make an effort every day to try to get into the word, you know, because ola uloa lea o le tatou malo sianga e maile le upo le atua. Ia tatou iloa fo ia o le upo fo ia le atua o le e maai. You know, this word of God is sharper than any two-edged sword. So, eling polea lava lota mofai e ngā mea lo holanga. This word of God will just e tipi ai te tonu o mea nei ngā ai te tonu te hola whaleanganga. O le mea mānaia fo ilale upulia e aoa I whaatonu, e whaapoto I ata tau I le ami o tonu o le atua. It helps us walk as children of God. So today, you know, I just thank God for the word because it not only remind us but encourage us that even in the things that we go through in life, you know, you got to trust God. You know, when you're going through hardship, you got to trust God. You know, you cannot make it on your own. Seriously. Why? Because if I've in a fati, if I've foi ne to tip by tua, befa per na fire lo malosi. I want to fire lo malosi e fatu tua le tua. Ave lo wola, ave lo loto, ave umma, everything to God. And watch, God will not only give you answer your need, but also give you peace. Even when you don't have enough, even when you don't have it in front of you, the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart and mind. If I fitai la ula tua ilana upu. Awa fa mailis yoane. John chapter 14:27 says, but my Yesu, this is what Jesus said, peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. So do not let your heart be troubled and do not be afraid. So, you know, family and friends, I want to leave that with you today. You know, whatever trials, whatever tribulation, or whatever you're going through in this life, you know, just remember God is right there. He's just a call away. You know, you don't need to go through anybody to go through God. Jesus already paid that price. So you just call upon him, you know. Etali maile tu ape wala awatu ya te ia. So lene ya so ya fa manuia le tu ai ya te oilo fa alongo am. Did you want to add anything, hun? Yeah. Ma, ia le upo. Yeah. Kai e le nganga o le tu. Ia, tei le tu ona le tele ona alofa I le ngaka I kongo ka koainga. O anga whamangianga fo I kako whaangau. Yeah. Ia wangi I ngalo kako whaangau. Ia wangi I kako makirikele ia kako raunga inga le upu ma. Yeah. Ma ka aru kako focus I ka ngaka makua ma. Yep. Ai awangi ia mana tuo tātou whānau. Mana tuo tātou whānau o lo I tonu high school, tonu kolisi. Yeah. Ia tui lo mo le tua. Yeah. Pei o le taimini. O matua I sawa o ti apolo I o tātou whānau. Yeah. O le sire koa whainka le o kako savaliangi wai taimini. O nei o tātou whānau.
A i tātou whanau, tusa mō nāla. Pei tau e le upo le atua. La unga i le upo le atua. Pei tau e scripture le tusa pa ia. Ma whaatonu. Awane i mutonu tātou tala noi o tātou whanau e ala le upo le atua. Ma whaatonu o tātou whanau. E ufo i ai maa ua. O le ufo i maa te tamawhai. Ia ia o ao ma whaatonu. Ia ma apa i si maa ua fo i tama. E u ia ua matua ua pai te diana ia malona whiwhi. Ia ai awane i tu e se le afo le apo ai ma whaatonu. Ma whailoa le upo le tua. Amen. Amen. Ia whaptai rai le tua le nefia. Ia ono mana ia le upo. Whaptai fo i le tina le ainga. I lona whaasoa fo i le upo le tua i le nefia. Ia e ala mai le upo whawina sa mana vaina i le pesa launga ina ia i le whale tua ia politina fo i a tangi ia i le mātou sauninga i le tai au. O le ia o se upu ni nā mo oe mā o le ne aso. Ina ia whapena ona whai ma soswani ia i tātou. I nei vai aso le a tātou sowaria. Ina ia whapena ona tātou tūnau pe i le tua. Awa nei popole le toafa na i te sawalia i te nei. Trust God. God there for you. Yeah. Trust God. Whatua tua i le tua. Yeah. Tu check 1, 2. Go check lo monthly. Testing 1, 2. Check 1, 2. Testing 1, Check 1, 2.
Check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. Yeah, there you go. There. Huh? Better. I can hear them. Check 1, 2. Go on, check. Testing 1, 2. Yeah. Ya, vi ele tua. E whainga ki a poloa. Ya, e paul mi whakairi e kua ia ua mai e hori kaku por kalama. Yeah. Ya, le ua ke ia ua pe a kako mai ka. Kung whai ki a polo ia. Ia wangi i... Yeah. Devil is a liar. Ia wangi i saor kako pa umangar kako por kalama. Ia kat kong ia ere se koe wha Kirein kako whamkaranga. Okay, mo. Hi, Fina. We love you, Fina. We love you, Fina. So good to see you today. Aptaiti nā mo le Yes. upu. Aptai E nea sa, whaamalosi. malo lawa le ngalue, ia malo fo ilon sa, malo fo i susu. Yeah. I ia le tua. He vai pōro ronga ko te hare kako polkala mai ke ua. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Ia, pon mea, ia, e whakaira i re ri. Ia, o ngā upa winga le nea sa. Ia, te tonu ia, o whamanuia uma o tau le nea so, ia, e ala i le upo le ri. Ia, malo lava le whaatasi mai dunga o tātou pokalama. I whamanui te le lava le atua i whi au mga luenga o neiva i aso. Ia, e tari tonu le anganga. Ia, o le neiva i aso. Ia, o le aisi tātou pokalama le neiva i aso ato. Ona
ole tutungia. tutungia fo i le maliu ia sima siutina ia ole ama waia tua i siaro le vai asfo ma te fai malanga le aso atai au ia fa muli ia fa muli mantua le nei ainga ia o tu tal sanga ina ia fa pena ona iaile You're good. le vi inga mal fa tai le tu fa me auto check No, you're good. Yeah. ele nei ma ua fai malanga atu ia i siaro ia ai taritono o le a tātou wheiloa i le aso tofi i vai aso iona tu atu Yeah. i le aso tofi a le vai aso atu nei ia e le isi tātou po kalama ia o le ia o te whamalulua tu ai i tātou anga wompa anga o tātou po kalama ona o le a le isi tātou po kalama i le nei vai aso atua ia ona o ma te whai malanga atu siaro ia a wā fo ili toi aso fo i mto sau ninga si o mātou tina ia i le vai aso a sau e an manatua pa mule manatua nei a inga o tau talusanga ia ai alofa le tua o le ola ma le malosi le nā vai aso fo i un tua ia toi tātou whiroa ila ia i lunga le tātou porkarama ia i le stofi ia ai tautonu ia o le tātou pokalama ia o le amisia fo i tātou maftanga i lunga o tātou pokalama ia manatua pe o tau i o maa o tāpsanga ia i le anganga o le atua ina ia whapena ona tātou tū mau i le atua man tātou whatuatua i le atua whapena ona i eilona sosoani i o tātou au nanga i le nei i le nei o langa o tātou ia ia o lo ia i le atua i le toafa Yeah. God was there for you. Trust him and have faith with him. Amen. Olea, e whamanu e te lea le nei, le tua i le nei vai aso. Ia le ngati lea ia o le a veri nei taimia o le a mawhatou whātu ai i le pas o le mātou le pokalama. Man, ko māngai al pas. I'd pese. Māngai al pese fina. We love you, Fina. Yeah. See you following week when we come back. Yeah, we love you. Yeah, pamanuia le tua ia te oe. Mo pe oe le pas le ola ma le manusi. Yeah, le ngata le tino. Yeah, pe le nganga. Pamanuia o mātou loto mo o mātou nganga. Yeah, e ala fo ia te oe le tō fine. Ia e fai malu tau ia i mātou ina ia whapena ona mātou whamaoni manau nau i o mai le lotu ia mai le atua ma au auna i le atua lea Fina. I love you Fina, we love you in the name of Jesus ia le ngata i ia o le a wha umatu le tātou porkalama ia i le pese a le paso le porkalama i le nea fiafi ia ia manuia tele lava nei vai aso i fo i ngā luenga ia o fuanga fale a inga fale malo ia fale nu fo ole ia God bless manu e tele nei vai aso le swafo Yesu ia amen. Amen. Nehemia vale se folu. Oli le i lo malo se lea. Na se la pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. But most of all, I never lost my praise.
toafa Yesu. Amen.